Izakhamizi zeGwanda eMatobo zenelise ukungcwaba kutsha amathambo omuntu wesifazana obikwa wabulawa ngesikhathi sombhuqazwe weGugurahundi kulandela ukuvela kwamathambo akhe ngenyanga edluleyo ngemva kwezulu eline kakhulu kwagugudeka umhlabathi. Izakhamizi zeGwandaville eMatobo zibeke iphika phansi kulandela ukungcwaba kutsha amathambo omuntu wesifazana obikwa wabulawa ngesikhathi sombhuqazwe weGugurawundi noma nje abanye bethi bebengamazi kodwa ingwevu zesigaba zithi ngomunye wabesifazana owayeyinyanga owabulawa wangcwatshwa ngamasotsha. Umnumzana Simiso Masuku uthi wayezihambela wagwenxwa ngelinye lamathambo njalo le yindlela abayisebenzisa sikhathi sonke kodwa kulandela ukuna kwezulu umhlaba wagugudeka njalo kuduze lomfula lamasimu esinye isakhamuzi. Lapha ngangihamba ngisiya kosisi wami but ngihamba endleleni lami ngasembona amathambo esendleleni ngaqutha ngakhangela amathambo la lami ngawabonisisi kahle ngabe ngisithi usisi wami ngathi mbona amathambo omuntu ngale sabuya sazowakhangela la mathambo saqhubeka siwakhangela amathambo la sabona ukuthi hayi ngcono sibize abantu abadala abantu abadala babuya sakhangela la mathambo abantu abadala labo babizana ngoba ngobudala babo besithi ayi abawazi kodwa la umuntu wangikhona abamazi ukuthi ngabe kwawalahlelwa umuntu la. Uthe ngemva kokuhlangana lensumansumane enjalo bayabikela amapholisa kodwa eza afaka amatshe lehlahla kodwa uyajabula ngoba induna yesigaba uMasuku uze wazobancedisa ukuzongcwaba kutsha amathambo la ngoba bekungasahambeki kuleyo ndawo. Isikhathi sokusatshelwa amapholisa kuripotela amapholiseni ukuthi sekulamathambo lapho manje asazi senza amapholisa azobuya amapholisa athi hayi le indaba enkulu ekuzaqala imele efike eHarare kubochihure asazi ukuthi khona namanje sabe singakwazi ngoba vele asibo phathi bomsebenzi lathi sasilokhu silinde ukuthi maybe amapholisa azabuya kodwa hayi sisibona sokubuya induna labanye abaphathi bomsebenzi hayi. Usobhuku weMzingwane uMnumzana Thomas Ngwenya ubonge izakhamizi lebandla leMRP ngokusebenza ndawonye umsebenzi onzima ethi kutshengisa ukuba abantu basaselobuntu.